Ifir a sé díag scélín Haps a hatta húdi. Bhí haidí dear a cuiín gháilt mar feta, agus fuirsí ceann ar dide dá lá brethe. Bhí áhas a dánire. Chléic si húdiad agus bu bhór seoe. Cuiín beag bán le chlósa fada dána. Bhí haidí dear a clasa a bhúna do húdi. Hastig wehe go léimeach sé isteach a hatta. Na hé lá dead a chaidí le húdi. Hap, hap a húdi, isteach sa hatta. Ach níor bhéh athe bheith leis. Rannach húdi san áit chéana a gcónaí. Dhéint si iarracht é bhela le caréad, agus le letíis, ach fós ní dhéanach sé an hap. Dhéir si as ar fad ar dire. Ach, lá bháin, agus haidí i cleachta a rinceo gaelag. Hap, hap a hén dóttí, hap, hap a hén dóttí. Hosna húdi pa cléimneach. Agus is mó hap a tá déanta ge húdi ó hin.